Yangın Dere Mahallesi Susuz mevkiinde Sarp ormanlık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle dün çıktı. İhbar üzerine bölgeye Alanya Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Yangına 200 kişinin üstünde ekip birer keşif ve söndürme helikopteri, 30 arasöz ve çok sayıda su tankeriyle müdahale edildi. Bölgenin sarp arazi olmasından dolayı karadan müdahalenin zor şartlarda yapıldığı yangında yaklaşık 40 dönümlük alan zarar gördü. Yangın ekiplerin 2 günlük müdahalesi sonucu söndürülürken soğutma çalışmaları devam ediyor.